Jesu kiwena yontatang, kiwena yo umpulusang, kisianela siuben sa gago umpiditse. Ga ke na se se kampipang, ga ke itse kwa nka iphitlhang, fa e se kwa go wena mong ka ke agile mo direng. O nthuse ke le letshogo le le ntshwereng le tswa dibeng, ke boifa Satan yo senyang, ke ene tsa mo etuma.